Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 8 tarík September 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Decór hotá kessú, gom lagar hotá kessú, bidecór hotá kessú, nozor andaz. Welcome to live. Remember, greet you privacy. Nozor andaz. Nozor andaz hoóde cis yián zaiyóre goré de no. Yián ziyót asé, yiántu saiyóre duniyar hál háliyót buzíyóre hé andaz gorí goré de. Abas aiyér né hoó zani saf gorí. Abas kiliyar ór né? Ódde maikor abas zalle hoóile ari. Ónora zará Muhammad Junaid sáb leká zuká gorór, Allah cúkuriya. Aijja cúkurbar hísafe abas saf ór né hoói aiyó na. Ziyán online hoóde cis yiánor mazé héndilla. Tái tái abas hodún buzá no za. Decór hotá beci, bidecór hotá beci, nozor andazor hotá are. Ei hísabor uore. Abas aiyér né onno hoiddiya. No zane ekkán, uri bánge tinnán, iín óilde Rohingya hotár bosón. Tóile zará fúnto mon no hoó, en hoó, hítara bec fúne. Hóde, tuáñrar hotá fúnto mon no hoó, tuáñra endilla, ondilla, ondilla, mani, bonnaic ókkol tiriya, fúnto mon no hoó, en hoó, ítara aró bec fúne. Tóile e hotár uore fúnile fúno, gail no do, gunári no goró, gail dile gunári mon no, gunári tuáñr de, etálla. Bidecór kissú hotá, decór kissú hotá, ar kissú añárar ARU-r fottí zonor hók hísabe fottí zone tora mora hoói fare, ki ekka bec hoó, ki ekka hom hoó, hén eriya. Héndilla asé. Yukrenore modot gorédde hétalla bec thiañ zargói de, decór hálot hóraf ói zaibói de, muúntu hétalla. Amerikar parliamentor mazé gócagóci. Kiyólla gócagóci de, atá lodde hoódde, atá lodde hoódde yíane, ar ó lodde hoódde yíane, uoror parliament, niyar parliament, inot kissú horáhori soler. Óite fare, beci issá, e Bharot mazé yó Biden sorkar, Joe Biden zibá asé, ibálla yó abar moddima óibo muúntu zaiyóre. Ehón ibar hókumot soler hísabe no deri. Kiyá? Yukrenot thiañ diyar mamala de. Beci thiañ diye. Hétalla. G7, G20-r meeting muúntu. torki óiye de dec ókkol. Tijariyotor mazé aró oinno oinno sistemor mazé. Ibá dikká no báiyain aijja. Aijja Sisi anor hotá no hoilé ar age ekbar hoilam. Ibá uggwá maincé hádiyai diyé de. Raza manúic. Allaye decor hamore beci muhábbot gore yar bútore uggwá maincé hádiyai diyé de Sisi ba. Ibá óilde Rohingya koume zibar uore e mozbuti dahá Rohingya fucá íbar uore. Ibá, íba banaiyé de mustokil. Tóile G20 hoódde zibá Indiyar mazé boithók óra, eçe Caina, Racia no aibó. Yián ítara hoiyé de hotá. Caina, Racia no aibó. Ar uggwá, arekkán mitingor mazé Caina, Racia no zade bor moza faiyé bóle. Caina, Racia Balir mitingor mazé no zade, maincótte de asé, báfa sinta goitté beci zuit óiye enkor. Ar G20 zibá Indiyar mazé miting ehón óibo monti zaiyóre, ibár mazé yó de asé, ítara no zaibo de hétalla bóliyóre. Maincé ham gorí zuit faibo en hoóra. Tar mani tará zaibálla, thalari hoór deri, Raciar sorkar de zai no farer, Putin, íbar uore mamela asé kessú. Kessú mani waring asé, íba kintu neelile dóribo de yián, étalla no zar dua. Toi Cainate uite no zar ar ite no zar. Ar dui ek dinor bútore, Caina, Raciar de Koriyar zibá Kim Jong asé, hítara loiyóre uggwá raza raza dol óibo, yar age bariye, yar bare dol óiyore. Duniya hoite sar de ki, bonduk kinibálla buliyore dol ódde. Maribálla, bonduk kinibálla en hoóra. Ar de asé Koriya hoódde íba, iye faida goríyore besibo de, íba beci faida sine de. Nizor faida ziyán óibo, yián sine de, oinno ekkán no sine en hoór. Iín hodún duniyabi hotá ar yián, yián sine de, oinno ekkán no sine, íba iye besibo, ze kinto za, zare besi, ze kinto za, tare besibo, mane, ei faida bec gorí loibo. Faiyó dibo, kengóri diya foribo de, íba iye hoiyó fare, hote zar. Tóile Indiya zolti, mazé de asé, Pakistanore félai diyóre, Pakistanore nise golai di, foñsa, foñsaiya ókkolor thalor mazé félai di, politics mani foñsa. Foñsaiya ókkolor thalot félai di, de asé Pakistanore félai mottor Indiya age uiththói. G20 miting Indiyaye banaiyé, Indiyar mazé gorér. Illa tilla eriya. Í hodún duniyar situation, duniyar hal haliyot. Tóile kessú buzabuzi gorí duniyar hal haliyot demakot mazé kessú rakón sa, zanon sa. Kiyá? Ar zone tuáñr monti boki zaibo goi de thaim uggwá aibo. Etalla. Maincé kissú sual juab gorér. Bangladec sorkar, Bangladec sorkar ARSA buli hoi hoi manúic ókkol dóra gorér. Cába mara, KM 8W, 8W hoódde, KM 13, ar tar asé KM 8W mazé, fulic ókkol zai zaiyóre, DGFI folana dasana bongsu ókkol zai zaiyóre, dase gór gór goli goli sek gorér engori. Te añárar ARU ye ki gorér engori, maincé hoódde ri, maincór hotá re. Añárar ARU ye ki gorér? Óre engori cút fathi diyóre, mani gan loi guli mari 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 féla de, endilla fathi diyóre manúic ókkol mari féler. Maincé endilla hotá ókkol hoi aiyér beci. Ín sual ó gorér. Ínor uore kissú hotábattá ókkol. Onora live share gorí do na. Ziyánor mazé aró kissú maincé fouk, zara saitó sa, tarar hañsé aiyé fanire. Tóile yián sual gorédde yián baade aró uggwá yián tu asé, ekzone bát goijjé, ARU r acting DG aiccé, acting DG re de asé, ekzone bátor dor diyé, Bangladecor uggwá balgéçiyar uggwá aiccé, Bangladecor balgéçiyar hóde uggwá fóñti asé ARU r mazé, balgéçiyar sáb. Toi e Balgiriya sábore de añárar acting DG sábore ar uggwá ki nam hoilé hozzonore de asé, ezzone báto dó diyé. Inde etat mazé video call aiyé dine zoriya fúna zadde eriya. Ezzone báto dó diyé. Te báto dó diyé de híbare ere zaiye. Iyane koum ókkole ulda fulda sual juab ókkol goijjé. Zin sual hín no sande. Sual goredde íba yó hoi no fari, fúnilam de fúna mozin hotá ariya, hoidde nozor andaz kizin, fúna mozin hotá ari, manúic de bout óiye, macállah. Tóile ya hotá cúru gorí fari, etónde foriyar hotá hoiyé de, manúic óibolla. Nize baze kissú, nizor hotá kissú fúnibolla. Eta lagottí, nizor hotá soli gile goi, foriyar hotá fiçottú aigile goi, manúic beci no, bec maincé no fúne. Te Bangladecor Balgiriya sáb ziba asé, ar de asé, añárar acting DG ziba asé, ar uggwá ki nam hoiló, inore ezzone bátor dó diyé, eçe, héçe, hodún maincóttu eçe zaito mone hoódde hítarattú, hítara bala zori dawot ókkol loiyé, añárar ekka dhakó na, añárar ekka dhakó na. Te tara arzu gorér, mane añárar ekka dhakó na, no hoileó tara de asé Balgiriya sábor foti foto maribálla. Ar acting DG loi dola óibolla ekka foto wagaira maribo, hotábattá sual juab goribo, sual juab goribolla tara de asé request goijjé de talla. Hei, bátor dó dóinne dawot diyé, giyé. Toi ítara hotá ókkol fusár goijjé, sóic mozin hotá ariya. Zar fikire zeddúr dóre, heddúr hotá ariya. Sual goredde manúic ziín asé, manúic iínottú zanon sá, ARU hoóde íba ki cis? Nur Muhammad sáb dawot dera. Allah Abu Tamim, zara niki message wagaira ókkol dór, jazakallah khair. Jazakallah khair, yián beci dhoóñr. Jazakallah khair. Tóile foila tuáñtte buzí lowa foribó de, ARU hoóde cis íba ki cis? Yián tuáñtte buzí lowa foribó. Kiyá tóre biya no goré. Añárar musolmanor moloi sáb ókkolottú hoówa laf só. Fóidde óte hái fare. Gusso loiyó bone, théng loiyó bone, hoilla loiyó bone, moloi bone dewa. Moloi. Fak loiyó bone, bekkín loi te bone de. Bout cúndor gual loiyó te bone de. Tar loi mile de borabor. Yáttu baré dhoóñr manúic táito, híte mili faitto. Bála manúic táito, imandar manúic táito, mozbut manúic táito, íte mili faitto, híin loiyóre moloi fai zaito goi. Ehón moloittú bailló, ó bála manúic, imandar manúic, mozbut manúic ar nái de hétalla, íte bekkún loi milile honó sual no gorédde. Mili fare. Te hoilé, tór hoóde cis íbaye bekkúnor loi mili no fare. Kiyá? Musolmanor dórmo dol gorí tará banailé yó dórmo bekkún loi. Táile tórottú zodi fua mago, uggwá fua udár dese na, ekka gori ham, tórottú foriyar fuain di faribó de, íte nizor fuain nái. Buzí fara foribó hotáre. Añárar moloi sáb óile, kiyá moloi sáb ótte de hoi fare, gira gira fuain, macállah. Gira gira fuain. Ótte gira gira fuain, macállah. Te hoilé, moloi sáb ótte sailé duwá sairgwá cádi goillé 20-50 zon mail udda di faribó. Ei ze, tóre di no faribó. Kiyá? Ítare tór lal hor ziyán berai diyé, hé sular mazé ítare de asé, solore lefot bani diyé fán, andar mazé lefot bani diyé de, íte anda honnot fori giyé hoi de no fare. Te íte keéngori fua dibo? Mane, íte fua di no fare. Iyá yó, iyá yó, onora hotá fúno. ARU hoóde cis íba héndilla. Íba fighting cis no. Onora ziíne zendilla zendilla sual goittó giyó, sual goijjó, Bátor de otot giyé, osubida nai, gila diri, ere ki, ezzonor górot ki ezzone zai no fare né, mana asé né, mana nai. Toi giyé, bála hotá. Ehón ekkán sóic, te nizor muúmikká oinno oinno dec ókkole de asé, famous hodún telibicon asé. Mockari yó goré, aidi yó goré, siyasot ó goré, bekkún manúic aniyóre eilla dahá da. Hamás kom kintu cíko, ze ze hotá zano, e hotáttu kissú kissú cíko na, faida óibo de. Kintu kissú kissú cíko, foriyar telibicon olattú kissú kissú cíko. Hon hotá hoçé hoó de. Masal, uggwá maincé fusár gorédde, ARU mazé Rohingya part ókkol loiyóre milai dibar hotá hoór. Uggwá maincé fusár gorédde, part ókkol loiyóre, manúic marer, ite itaré marer, ite itaré marer, inor sombonde tuáñra ki gorór, ki goijjó? Milai dibar hotá fusár gorér. Musolmanolla cúru gusso háram. Háram de háram hone hoór, háram hoiyér ar gusso cúndor óileyo, part part óileyo, forol forol óileyo, ik cót dekíle udda gana lagói zagói. Musolman héndilla, kuñro gat bazi no fare, kuñro gat bazi no fare, no? Yá yó itara part hínor uzu sai foijjonto no fare. ARU hoó de cisiba, part hínor uzu engori zodi saiyé de óile yá, saiyé de óile, tóile ítarar gun báñgi zaibói goi. Zeén niki, gun báñgi giyói, gun báñgi giyói hoitó no saidde, gun báñgi giyói, ítarar ziyán tof asé, ítarare ziyán acá Allah diyé, ítarare organize bani baiccár mazé, ítarare benefit ziba diyé, híba ítara íba rule no mane. No manile baade no ziba uggwá héçe uggwá manúic asé yá. Uggwá part or foreign affair. Bidec loi taalukat goróiya, en hoiyóre 2012-13 mazé íbare caiña goijjé de statement ókkol asé. Manúic uggwá, ki nam, Siddik bái né, Arman bái né, ki nam, ki nam hoilé óriya. Foreign affair íbare zimmadari di, híba ARU r manúic. 2011 zaiyóre boinné, íbare 13 zaiyóre ham yián diyé, aijjó udda ham yiánor mazé íba asé bolke statement or mazé manúice aniyóre dahár. Ítara ikká sai foijjonto no fare, tóile íba rule báñgi felaiyé de, ítara rule no mane de. International field ot ziba ítarare bani diyé de asé, no mane de. Ítara hondilla gorí no faribo de, hondilla udda, hondilla udda sai no faribo, ítarar uzu hondilla hoilé atikká ma. Borma sorkar naraz óiye ARU loiyóre. Atikká ma Borma sorkar naraz óiye ARU loiyóre. Ítarattú zaiyóre maf saiyóre razi goré de hé tóñca. Héddur foijjonto dase giyé ammá de. Ítarar zoriya honó uggwá manúic naraz ói no faribo. Hon tarar zoriya, ARU zoriya, ere de manúic ziba tok goi, maincór nam lowa no forer, maincór nam loile añár nam kittó loiyós, tor nam kittó háiyos, bát kittó háiyos, fet bori kittó loiyós, kisot kittó loiyós, inda hotá beci anibo, anibo. Kiyá? Ham zettót mumikká no zar, hotá noile nelar deri. Tóile ítara héddur foijjonto no fare. Ene endilla do naraz ói faribo ítara loiyóre. Atikká ítara dase saibo de, ítarar honó statement or mazé honó kiyór honó uggwá musmar foijjé ni, musmar screw foijjé ni, nut hot foijjé ni. Honó kiyór loi thík hái goijjé ni hotá yián, honó kiyór loi matamati mikká óiye ni, honó kiyór uore izzotor uore honó ki gorí dabba laiggé ni, halas ítara statement yián haçi fela foribo. Ibá Gara Tebilor bor fir sáb. Mane, Gara Tebilor bor fir sáb. Héndilla Tulatulir bor fir sáb. Formuli sábor nosolottu boinne fán e hálot dase ARU hoó de ibá. Héndilla kiccú gorí no fare, ibáye. Ki goríbo de? Goríbo de hodún ham nai ni, goríbo de ki? Allah jazakallah khair. Zara niki ful wagaira diyo, zindabad. Ítara hodún ham asé goríbo de ki? Bormar loiyóre e hát gana mata bula goríbo. Mata bula goríbo, taalukat gorí, goittó saibo. Bormar loiyóre. Ar duniyair komiti ókkole ibá uggúa Rohingya koumolla buli hoiyóre, ibá uggúa Rohingya koumollai Musolman dece bani diyé de uggúa sistem, híba duniyair koumolla buli hoiyóre, duniyaiye taalukat goríbolla íbare bandi dibo. Íbar loi hotá hoibo. Rohingya koumolla hotá hoito mone hoile duniyaittí íbar loiyóre hoibo hotá. Honnúa loi, ítara loi, ARU loiyóre. Hondilla hoibo de, gom hotá ziín asé híin hoibo de. Mani ziín uzu ham asé, híin ítara gorí faribo. ICJ r mazé uzu ham, ICJ zai faijje de, ítara giyé zai faijje, ítara íba uzu ham, legally ham, sorkari ham, muúmikká ham. International field or ham, ítara ere zai faijje, yián gorí faijje. Yián ítara giyé de, ítarare dhaki loi giyé, girós ítara yián hoiyóre, ítarare girós teiya garaiyé, oinno maincé uzan suzan hoiyé din, oinno maincé, oinno ukil ókkole hoiyé de hotá, ítara no. E halot. Ítara ham ín gorí fare. Tóile onora zará niki fusár asár goijjó, onora fusár goijjó de ítarar hotá hoóidde diya. ARSA, ARSU maramari der. Tuáñra ki cóñlong goró, duniya fure milai dibolla soónne? Ósse ítarar monte namiya, ítarar galottú zodi namiya naiccé de óile udda, ítarare firi di, mozbut, koloros diyére gal dubela goribo ítaratte. Ítara inor hotá hoi no faribo. Ó yián ítarar ham no de. Toi tuáñrattu elóm yián nai diye, etolla tarattú yián fusár goródde. Bekuf hon, fusár goróinna ókkol. Bekuf hon, fusár goróinna ókkol. Híba party yiánor uore age analyze goró. ARU hóde cis yián agottí íba ki part de yián analyze goró. Yiánore foralekha, yiánor uore de asé buzi, ARU re gom gorí buzi ba ki íba, íba hondilla part, system íbare analyze goró agottí. Tóile tuáñra buzi fariba. Íbattí iín fusár gora layek ne. Iín fusár gorí farim ne, fariyum de manúic, iín juab. Tuáñra zará híin fusár goijjó, tuáñrare juab diye? Diye ne? Uggúa, eçe uggúa Bangladecor Balgiriyar aiccé. Balgiriyar sáb. E Balgiriyar sáb híba iye to hono kessú hoi no faribo. Íba ki hobo eçe? Ítara íbare loiyóre, yián fusár goijjó de ítara gín ekkana gorí aró foto toto maille maijjé, uggúa maincé loi uggúa maincé foto marile forok no fore. Íba uggúa Bangladecor uggúa dhoóñr manúic, Bangladecor uggúa de asé, Balgiriyar sáb, íbar nam to hono zane de, ítara zane de eriya, aijjó to hono 10-15 zone zane de, óiccé Rohingyattu beggúne Bangladecor Balgiriyar sáb en hoódde. Tóile Balgiriyar sáb zibá asé, íbar loi tiyai foto toto marór, uggúa egana uti gorór, yián hono hóraf no. Híba ARU mazé Bangladecor torfottú diye en hoór. Ki hoódde? ARU mazé Bangladecor torfottú híba eçe diye en hoór kessú. ARU mazé diye de. Ítara etolla ARU ye fise fise íba loiyóre duñredde. Zikká za fore, ekká fise fise duñredde. Na? Toi fise fise duñrer. Yiánottú ekkán onora sobok hásil goró. Bangladece zodi uggúa manúic di faijje de óile 57 dec asé, komiti íba banaiye de 57 zon manúic diya no óitte. Bangladecor Balgiriyar sáb zibá diye héçe, aró Rohingya komiti íbare 57 dece bainde de. Te 57 ottú 57 zon manúic diya no óitte. Hé hísafe íbare diye de no. Keu ítara yá zon zon no dile 57 decottú hom az hom 10 decottú óile ar zon no lage na, ítarare ekka gorí ine ekka age baraibolla buli ore uggúa manúic sistem goríbolla íbare íta añárar decottú fottí decottú ekzon zon di. Eilla hoilé dit fare. Ar dui, noóile 10-20 dece no de, hoilé 20-30 dece de di faribo. Ar en hoilé 210 dece de dibo, no de. Íba bilgul, yani ki plan aiccé de. Bangladecór Balgiriya sáb zibá asé, ibá belek aiccé dé. ARU mazé, itará ibáre loi fakkar de. ARU director zibá asé ibá. Yián ekkán hotá alok. Iín añí hoiddé no maincór hotá. Zeilla buzíyore, zeilla farir riya. Ar uggwá bafani de ibá dase RNA, RNA hoódde, RNA, RNA dase, RNA Bangladecór mazé zettót party híba bañdí híntu uiththé, toi ítara asé ibáre thaniyóre loiyé dé. Ibá yar zuk uijjé. Inor ebar mazé zibá niki bátor dótot giyé, eçe kissú maincé hotá hotá fúinne dé, híntu baáre aiccé dé kissú hotá buzá no zar niya ne eçe mazé ya. Híba azzú gorí aiccé dé, Bangladecé diyé dé no ibá. Añárar gine buzíte ki hoór, añárar ginore buzáite Mog lage. Moge hoilé yián kuruilor kúb. Bormaye hoilé yián golden. Moge hoilé kuruilor kúb. Moge hoilé kuruilor kúb de tálai. Ibá yó añárar koumor hotá hotá koume no fúne. Ítara uggwá idea goríyore Bangladecór furan retired officer, furan hamzaiya, lunting ot bútottú uggwá lunting ibáre dase loiyé dé. Bangladecór zibá Balgiriya sáb en hoór eriya, nam te no zani. Tóile ibá endilla aiccé. Honnúa loiyé dé, Arana zibá ARNA zase baindé, híbat mazé loiyé dé. Ibá yó azzú goijjé, ibá yó loiyé dé. Ibá Bangladecór torfótti diyé dé no. Bal, ibár zoriya laf ór, gunari ór. Koume no zaner, ítarattú dec asé en hoilé mogos beci, ibár zoriya kessú zaner. Eçe kessú cíka cúna ór. Na? Koume no zaner, Rohingya koume no zaner, ibáre loiyé, ibár zoriya kessú cíka fúna ór, eçe. Hoçé, Arana hoódde héçe. Toi ibár mazé loiyé dé. Híbar loiyé dé héçe. Ibá ibár loiyé dé héçe. Híba yó to uggwá lana kaiyappoi. Honnúa? Arana hoódde híba yó uggwá lana kaiyappoi. Age, ehóno ehóno tarár part ókkol decór bútore eçe teçe kemot temot ikká tikká asé dé, eçe bútore tarár part ókkol asé. Hín bekkúne dol óiyore uggwá. Mane zedún ham asé, ín bekkún ítara bañdíyore zargói dé. Ainda zodi muúntu Rohingya koumor nosol zodi torki óiyore aiyé yó, honókkan nam dibolla no faibo. Gas fáça boiddo en hoó foribó. Nam dibolla ekkán nam no faibo. Nam kiyá no faibo dé? Bekkún ya asé dé, manúic ziín asé ya, iíne bekkúne nam ókkol di diyore, appo ókkol bañdí bañdí, bañdí bañdí zar, nam ín fúrai feler. Furan nam ín fúrai feler. Onora zará message wagaira ókkol dór ikká ikká, ín bong, giya de asé WhatsApp, WhatsApp ot mazé. Eçe, añárar eçe WhatsApp ottú hotá buzá no za. Etolla hoó no foribó. Añí beci issá ene load gorí di diri. Zará niki WhatsApp ottú call tol maro, añí WhatsApp ibáre fouron bon gorí di, block gorí di ekkuare. Kiyólla, cis hínor zoriya ar kaham gorí no fare. Manúic uggwá yó 50 mobile loi no fare, etolla ariya. Ekkuare fouron block gorí di, ibar uore aró report mari di. Etolla hín no goijjó. Baki raha, to Arana hoódde, Aranar mazé iba guñça lana kaiyappoi. Lana kaiyappoi, iba guñça zaiyore, iba goijjé dé, híbar mazé ARU zam mariyore, guñça héçe zaiyore dhufi giyé. ARU r manúic beci issá, héçe bútore zaiyore dhuippe. Accá, ene héçe zaiyore dhuippe. Toi manúic ín ottu dhufibar right asé. Endilla no, ítara Aranar torfóttu zodi meeting goríyore koumore dhake dóile, koum ókkol aiyó, ikká tikká ham tam goró, ham biliya tum bilo, tum biliya cór do. Iín añíyo, añáro koumore 40 bosór doncílam, tuáñró uçódde ítara aiyó cíko, tuáñra yó aiyódde hínor nosol ókkolore doncíyo, en hoiyóre zodi ítara dhake dóile, uggwá system asé, híba Aranar torfóttu faribó. Mane right endilla nái de no. Manúic hodún ARU t gille oinno mikká guli no faribó, hé no. Mane, ARU r meeting zeçé óibo, héçe hotá oinno hotá hoi no faribó de. ARU r meeting zeçé óibo, héçe hotá ín hoi no faribó de. giya goijjé hotá iín. Oinno oinno mitinot zodi hoódde óile, manúic íbar gal bon gorí félai no faribó, kúla asé, hoói faribó. Iín ARU hoódde no. ARU hoódde no, en hoiyóre hoói faribó. Añára mogor caça de façi dunúwa uggúa gorí félai. Caça bana de kúala loi, façi bana de façir jam loi. Dunúwa uggúa no. Caça teltailla no, façir jam hoóde íba teltailla. Añára dunúwa uggúa buli óre buzí. Kúala caça de, façir jamor caça. Toi hoilé manúic íba ikká zaiyóre hotá hoói fare. Toi zará niki sual goijjé eçé hoçé giyar mazé. Ei ar, boiçókot eçé sual goijjó. Tuáñra sual nile tuáñrare thík kene buzí fara foribó. Advance hotá, mane, tuáñra sual nile tuáñrare thík kene. Honíkiye sualor juab faiyó né. Thóoror tiká fua magor. Ítar andar mazé lefot bani diyé de thóorot goli baicót, tuáñttú yían zana no foittó né. Thóoror tiká fua magor. Fua magilé molottí maga foribó de. Molottí gosgoccá fuain, gira gira fuain. Bout moloi sáb fuain no siné dódde bicí asé. Beçiyain bicí, hon beçiye hon no biyaiye, hono hísab nai, en umma fuain no siné. Ide kurbane bazu silai diya buli hoi fare de, har bazu hono fine de. Mane, te en hoile tuáñra thóorottí fua magor. Zará zeçé giyó, héçe dui tin partor manúic, Aranar manúic. Uggúa bator dootor mazé, bator dootor mazé tuáñra zaiyóre hotá iín keéngorí fusár goillá. Tuáñrar demak yó keéne dóillo. Uggúa bator dootor mazé zaiyóre keéngorí añára edún hángama gorír, edún zamela gorír. Tuáñrare zodi especial dawot dito, aiyó tuáñra en ten goró, en hoito, uggúa haçito. Tuáñra bator dootor zaiyóre cisi bagoijjó de, ítara bator dootor de cúndor no buliyóre buzir. Toóu dil ola manúic de, bála manúic de, tuáñrare hédun hotá hoibolla diyé de, yían cída manúic de. Ene bugga Bangladecor de asé furan balgiriya sáb uggúa aiccé, híbare kissú diya, íbare kissú de asé. Íba yó aiccé, íba yó kissú de asé hotábattára koumor, híbar hotár zoriya yó bout. Íba nize baze bout giyar mazé, pointor mazé hoiyé de asé. Tuáñra caça de façi uggúa gorí no félaiyó. Tuáñra uggúa gorí ke félor, íba yó bicí hoi saiyé, bicí hoiyé koumore. Lekin koume no fune. Óde óde, tuñí sual goró sai en hoilé, Mumikká Bormar loiyóre, Bangladec loi ene goijjé de, keén keén goillé gom óibo, ói gom óibo, gom óibo, gom óiye. Bangladec loi Bormar loi Sina loi miting gorí óre de asé, Rohingya koumore di feçaito sar, tuáñra keén hoó? Ói, ere di feçaile gom óibo. Hotá yó juab, sual ó céc, juab ó céc. Sual ó céc, juab ó céc. Di feçaile gom óibo. Yían. Etolla onora kiyal goró, Arekkán dece sual tual gorédde, híyanor uore kiyal goró. Arekkán decor midiyare follow goró. Ar ettót dec nai, mane, 45 bosór, 40 bosór bosódde, aij foijjonto añára dec hondilla suge no dekí. Mane, Arkanor zobinor mazé dak maille, añár edún sombotti ola hom táibo Allar rahámot. Mogor aññí hoi no faridde añáttu dec asé de, yián keéngorí hoibo? Yai kepra, yai kepra, foida óiye lota tuñí yai kepra dikkó de. Yai kepra dec ola de, yai kepra okulti na diya ero so. Tuáñre sek gorá foribo en hoódde. Thailon sano, naingen sa magedde maincé. Decóitta edde báca decóitta. Asóli, market asóli. Ekkán cis hoódde decór asóli. Dec yíanor meçittú uiththé de íba uggúa furan zobana óite, zibár honó, de asé, background or mazé honó ekkán hísab kitab honíkiyottú nái. Manúic íba aiccé hontí, koum íba hontí aiccé, folna de asé, íba honó hísab kitab nái, íba hé decór íba asóle íbare hoóde Thailon sa. Ar uggúa manúicor hísab kitab asé. Indiyattú giyé, Bangalottú giyé, Cainattú, Lonsottú, falanattú, Udasanattú, Laosottú, ittad ittad aiccé de hodún maincór background asé, híinore hodún naingensa. Yar baade, hoto dilla nelaiyé so. Thailensa baade baki beggín naingensa, e naingensa, naingen purusa, naingen karasa, NID, NVC, tuáñra hoçé NVC kathot. Akéri morhala, akéri sistem zibá asé, híbar mazé tuáñrare diyé. Kintu naingoriyóre háñtaccó firka faraiyóre tuáñra naingensat zaiyóre tíaiba hoódde yían ónne noór. Tóu fonná foijjé de ítara magedde ki? Naingensa. Añáráre naingensa kobul goró. Ó bái, naingensa kobul goró, naingensa kathó. Kobul ki magor tui Bormattí? Naingensa kalla. Tui hé decót aiccódde honó mikkáttú sobut nái. Dec yíanor meçi enguri neillódde uzan óiyoré, ul fúçe fán fúittódde, ulor muri nái. Zobinor ze durotte asé, hé durotte thaniyoré loilé mottor ul fúrai giyói. Muri nái. Fúittódde. Mane, tui héçe keéngoríyoré, eba, añára hontí aiccí de, añára naingensa kathó. Buijjó? Te héndilla ekkán cis, héndilla ekkán cis. Koume nozaníyoré gorér en hoiddúa. Yá yó, kessú hotá Bangladecór ze Balgéçiya sáb asé, Balgéçiya sábottú kessú de asé, cíkké. Bout hotá eçé aiccé. Tuáñra ARU hoódde cis íbaré analyze goró. Híba cíko, híba zano, híbaré foró, híbaré buzó, híbaye ki ki gorí fare de yían. Yían buzí furi baade tuáñra aiyóre de asé eçé ki goró? Sual juab goró. Yá mon buz sailla gorás, ezzone caçale façile uggúa gorí félaiye, ar ezzone sonale dulloi mulloi uggúa gorí félaiye, ar ezzone Fotó marór yar de honó karfet nái, fotó maille hoódde, uggúa Bangladecór dhoóñr maincór loi, Rohingyar dhoóñr maincór loi, uggúa fotó maillam, yíane íbar ekkán dilor arzu, forók noforé. Mane, to ói cisín goijjó de, cisín ar ezzonor bátor dótot zaiyóre, yían bála óiye né bura óiye báfiba deri. Baki zará eçé tuáñra 100, 300, 200, 300 maincé soóra, wallahi cúkuriya beci. Allaye bekkúnore rahámot gorouk, bekkúnore jezaye khair douk, zará saiyó taiyó share like goijjó. Te incáallah sámme honó uggúa ar uggúa boiçókor mazé dol óiyum bekkín. Ónora yó fikir goró, keéngoillé aññí dec faiyum. Aññí decór ham keéngorí goijjúm? Aññí decór ham goitté añáttu ki ki gorá foribó? Náki ek macór mazé 30 din, bosóre 360 din. 360 din, mace 30 din, tóile 30 dinor mazé ek motta ham. 360 dinor mazé 12 motta ham. Tuáñra 360 dinor mazé ham homotta goró, 12 motta. Aró 350 din tuáñrattú borbad. Kiyá? 12 motta hoóde 30 dinor mazé 50 tiya di, 100 tiya di, koumor ham gorir buli hoiyóre, fet furir de buli hoi, to ham yíane durottí egarai aijjó. Mace ek motta. Mace homotta, mace ek motta. Eddurór mazé tíya garai aijjó. Bosóre 12 motta goijjó de. 50 tiya diye, 100 tiya diye. Bosóre 12 motta. 12 din ham goríyore dec faiba né? Ebbe homor mazé, macor mazé 15 din ham gorá foribó tuáñtte. Héçe bútotti héndilla ki ham asé yían báfi so. 15 din gorá foribó de yían ki? 30 dinor mazé 15 din tuáñtte lagatar ham gorá foribó. Ek din bade ek din, ek din bade ek din, dui din bade, tin din bade, ekkuare sari fañs din, éilla ham gorí faro de, ham yían ki so, yían goró. Tóile tuñíyo decólla boi táikko hoódde yían ói no fare. Tuñí dec hoçé faiba? Bas sanna dóri fariba. Decór ham gorór en hoi fariba, bosóre 12 din. Ek bosórot 12 din. Bas, noóile tuáñr honó ham nái eçé ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi, bekkúne dua goijjó. Incállah, añára dua goijjum. Bout hotábattar mazé golot solot ói giyói. Policy sára maincótte cíkiyóre hotá, maincótte buzí sintiyóre hotá, te golot solot ói zagói. Einor uore de asé, guccá bezar no faiba. Allaye bekkúnore sóiyi salamote rakók. Toi dua goró. Añára incállah faiyum. Asá sóbor diri age ezzon udda no goittó. 70 lak koumor bútore sair fañs maincé ham goittó de, ziba arana bainde, e manúic ina kula hale. Ehón, macállah. Ki maincé ham gorér, gail der, ham gorér, dua gorér, ham gorér, kessú ham gorér, ham gorér, báfa sinta gorér, ham gorér, fusar gorér, ham gorér.